Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjidi nuril Islam litadhkiri Isra'i wa Mi'raji Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil anam wa dhikral hawliyati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani waliyil kiram wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad misbahid dhalam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila akhirid duhuri wal ayyam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib serta para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan sabarataan kita yang hadir pada malam hari ini dan yang mengikuti siaran live streaming pada televisi Nurul Fata ini, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala dan kita tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, di malam yang sangat mulia ini, Lailatul Jumu'ah, Lailatul Mubarakah, kita dikumpulkan oleh Allah di tempat di rumahnya yang sangat mulia untuk mengingat sejarah orang yang paling mulia, yakni sejarah yang berkaitan dengan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khusus yang berkaitan dengan Isra wal Mi'rajnya beliau. Sekaligus kita mengambil berkat, bertabarruk dengan mengenang dan mendengarkan sebagian daripada manaqib Abah Guru Sakumpul yang kita berharap dengan gawian-gawian kita malam hari ini membuat Allah menurunkan rahmatnya yang sangat banyak, dan kita berharap melewati rahmat itu Allah Ta'ala memasukkan kita berataan ke dalam surga berkumpul bersama Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian, tidak henti-hentinya ulun mengawali tausiah Isra Mi'raj dengan memulainya dengan penanggalan sejarah Isra Mi'raj. Kenapa ulun selalu menyampaikan ini? Karena setelah ulun survei di beberapa lokasi ulun mengisi kegiatan ini, setelah ulun tanyakan kepada masyarakat, ulun tanyakan kepada jamaah, ternyata banyak jamaah ini nanganganga pas ditakuni penanggalan Isra Mi'raj. Isra Mi'raj terjadi malam Senin, dan Allah sengaja memilih semua kejadian-kejadian besar yang terjadi kepada diri kekasihnya itu terjadi mun kada malam Senin, hari Senin. Lahirnya beliau mendekati subuh hari Senin, diangkat jadi nabi di Gua Hira malam Senin, berangkat hijrah sampai ke Madinah hari Senin, turun ayat terakhir hari Senin, Isra Mi'raj hari Senin, malam Senin, wafatnya Nabi hari Senin. Itu rata-rata Senin untuk Nabi kita. Sehingga Abuya Said Muhammad Al-Maliki menyebut dalam kitab beliau, Allah menjadikan hari Senin untuk kekasihnya sama dengan hari Jumat untuk umat nabinya. Jadi keutamaan Senin bagi Nabi kita Muhammad sama keutamaan Jumat untuk umat.
Itu ditulis Sidin dalam kitab wa huwa bil ufuqil a'la, judul kitabnya. Dalam kitab itu pula Sayyid Muhammad merangkum kontroversi perbedaan pendapat mengenai penanggalan Isra Mi'raj. Jadi ada yang menyebut 27 Rajab, ada yang menyebut 27 Ramadan, ada yang menyebut 27 Syawal, ada yang menyebut 27 Rabiul Awal. 4 bulan itu perbedaan pendapat mengenai penanggalan Isra Mi'raj. Yang masyhur tentu 27 Rajab. Tahunnya pun berbeda. Ada yang mengatakan 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Ada yang mengatakan 5 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Kalau kita memakai pendapat yang 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah, berarti Isra Mi'raj sampai hari ini sudah terjadi 1445 tahun yang lalu. Karena saat ini hijriyah kita 1444. Tambahkan 1 tahun karena mundur kan sebelum hijrah. Kalau memakai pendapat yang 5 tahun sebelum hijrah, berarti Nabi kita melaksanakan Isra Mi'raj sudah terjadi 1449 tahun yang lalu. Nah, ini ada perbedaan pendapat. Sekali lagi, perbedaan pendapat ini tujuannya untuk apa? Tujuannya untuk menambah wawasan ilmu kita. Hidup ini lamun banyak berilmu, kada gampang nyalahkan orang. Kada mau hidup ini bakancangan urat gulu. Amunnya bisi ilmu banyak. Nang katuju mahapak orang, nang katuju menyalahkan orang, itu dasar ilmunya sedikitannya. Man qalla ilmuhu katsura tiraduhu. Siapa sedikit bisi ilmu pasti banyak nyalahkan orang. Kisah inya aja pembujurnya sorangan. Padahal dibalik inya mengancang pendapat inya, pas ketahuan pada inya bubungulan. Nah kayak itu tak. Makanya kita nih sadar diri kita nih bungol. Jangan tapi hendak mengancang tahuan orang pada ungol. Beneran aja ungol tuh jangan tapi ditampaikan. Bungol tuh disimpan nih. Mun kawa kita nih hidup pintar-pintar, jangan bungol. Pintar pian. Kita harus pintar hidup nih. Jangan sampai bungol. Ibarat kita kada tahu bungol kita tuh jangan dikeluarkan. Kayak itu. Harus pintar kita menutupi kayak itu. Nah aib, kayak bungol tuh aib. Aib, cacat diri jangan ditampaikan ke orang. Janganlah. Sebagaimana kantut itu aib. Kantut itu bila kedengaran orang itu aib. Nah makanya kita nih mun kita berilmu agama, masalah kantut pasti kita paham. Bagaimana kantut, bagaimana adab nang mendengar kantut. Itu bilanya orang ketujuh ke majelis paham tak? Coba pian mau kada ketujuh ke majelis, pasti tak. Bila ada kawan takantut, arti takantut tidak ada unsur kesengajaan. Beda dengan bakantut. Kalau bakantut itu ada unsur kesengajaan. Pian harus paham, jeli mendengarkan kalimat yang keluar dari kata-kata orang lain. Bakantutkah, takantutkah? Bila ba berarti sengaja, bila ta tidak sengaja. Ini ada kawan takantut. Bagaimana adab kita ketika mendengar kawan bakantut? Karena itu aib. Adab kita baranai pura-pura tuli. Pura-pura kada tahu, itu adab. Tapi pada kenyataannya kaum muslimin mengamalkanlah. Banyak nama langgar. Pas kawan takantut di aruhan, nah aja. Langsung maricok tunjuk kayak itu. Apa kawan kalas muha langsung. Nah itu ngarannya kada beadab. Coba adab-adab itu dipakai biar demi menutupi akan keaiban orang. Kantut itu aib. Nah karena kantut ini aib, lalu tak kisah supir nang pangantutan. Orang ne amang duleh bisi motor kol. Kayak motor pian bahari tah. Nampu teh tah sampai wah inilah. Adalah mas pusaka atau berganti ya, berganti Loksio sudah. Oh, Loksio semakin di depan kayak itu kan. Insyaallah mudahan berganti Alphard.
tapi kada kau menaksi lagi mun Alphard dok. Oh 2 aja, mobil aja kalau 2. Bini bang, tetap 1 aja kah? 1 di sini, 1 di sana. Mangdul. Sidin ini menyupir membawa motor kol. Cuma supir ini bisi penyakit pangantutan. Ngarannya takan pangantutan ini kan aib, supaya orang kada tahu di mapa. Alhamdulillah supirnya pintar. Nah nih makanya julun tadi hidup ini perlu pintar, bungol jangan ditampayakan. Kayak apa supir mengatasi supaya supir kada supan. Karena sidin ini bakantut bebunyi terus untuk meminimalisir supaya suara kantut tidak kedengaran oleh para penumpang, maka bila sidin hendak bakantut imbayakan sidin lawan micek klakson. Jadi bila sidin pot keluar tit di sidin micek klakson. Kayak apa bunyi klakson tuh kayak apa? Tin kayak itu leh. Jadi bila sidin bakantut picik sidin klakson, bila bakantut pulang tit. Kenapa aja penumpang maka klakson ini berbunyi terus? Jadi rupa-rupanya karena rancakan micik klakson, maka tuh bila panjang kantutnya panjang juga klaksonnya. Butit kayak itu terus sidin tak. Jadi ada penumpang protes, per, cukup dah micek klakson. Kenapa bu? Maka disuruh cukup. Setiap kali pira ikam memicek klakson, bau menghimbau ke belakang. Oh dinto kah aja? Mun dinto kada lagi jaulan micek klakson jar. Nah cerita itu paham lah bian. Itu contoh orang menutupi kebungulan inya. Andai inya bakantut kada memecek klakson, penumpang tahu berataan pada inya bakantut, pasti penumpang rasa risih di belakang. Tapi karena inya pintar menutupi kebungulan, akhirnya aibnya tidak diketahui orang. Kayak itu maksud ulun, mun pian dasar kada tapi ba ilmu, jangan mangangancangi orang ba ilmu. Tawa akan orang referensi dalil lengkap, kitab isi kitab sabutingannya, tawa akan orang. Ayo sudah berenaija bila ada referensi itu tidak berbeda-beda pendapat, jangan dahulu dihakimi salah, tapi kita cek kebenarannya, kembalikan kepada dalil, kembalikan kepada referensi, apakah mu'tamad pendapatnya, bisa diperpagangi atau tidak. Kalau bisa kita terima dengan lapang dada, jangan katuju bakancangan urat gulu. Rasulullah kada katuju nang kaita. Nah ini tujuan kita menyampaikan perbedaan penanggalan Isra Mi'raj supaya ilmu kita tambah banyak, wawasan kita tambah luas. Jadi hidup ini jangan mudah menyalahkan orang. Nah dinto itu aja kisahnya. Nah dalam perjalanan Nabi yang sangat panjang di Isra Mi'raj itu, kalau kita mencoba mengkalkulasikan perjalanan Nabi tersebut dari Mekah ke Palestina 1 bulan pakai onta. Palestina naik ke langit 500 tahun. Langit pertama, kedua 500 tahun, dua ketiga 500 tahun. Per buah langit 500 tahun. Sampai langit ketujuh aja. Sampai langit ketujuh aja kita menghitung dulu. Sidratil Muntaha, Mustawa itu kita kada hitung, kita kada tahu jaraknya berapa. Sampai langit ketujuh, nominal jarak tersebut bisa kita ketahui angkanya. Berapa kalau kita hitung? Berangkatnya Nabi Haja sudah memakan waktu kalau ditempuh dalam keadaan normal 4.000 tahun 1 bulan. Itu hanya tulang, belum bulik. Berarti Mekah langit ketujuh Mekah bolak-balik perjalanan Nabi normal 8.000 tahun 2 bulan. Bisa kita perkirakan kalau Nabi tambah ke Mustawa, naiknya ke alam mana-mana, bisa kita perkirakan dari Mekah Nabi terus sampai ke alam yang terakhir, Nabi di mana Nabi artinya mengakhiri perjalanannya sampai Nabi bulik lagi ke Makkah. Estimasi perjalanan baginda Nabi diperkirakan memakan umur puluhan ribu tahun hanya sampai. Tapi ini diolah oleh Allah Ta'ala dengan waktu yang sesingkat-singkatnya. Makanya disebut dalam Al-Quran dengan kalimat Lailan. Orang pondok pasti tahu Lailan itu apa. Lailan itu apa?
Malam tuh artinya buntung urang betakun nahunya. Lailan tuh apa isim? Bentuknya ma'rifah apa nakirah? Itu isim nakirah. Sampai disebut dalam tafsir Jalalain isyaratu tankirihi taqlilu muddatih. Isyarat isim nakirah itu saking sedikitnya jarak yang ditempuh oleh Nabi kita Muhammad. Dalam tafsir Sawi syarah Jalalain disebut ada yang madahkan 4 jam, ada yang madahkan 3 jam, ada yang madahkan sekejap mata sampai. Ini perjalanan yang sangat ajaib. Di perjalanan tersebut Nabi mendapati macam-macam. Di antaranya ini yang akan kita bahas malam ini. Wa ata ala juhrin saghirin, dibacanya dengan juhrin. Juhrin al-hujur bi dhammil jim. Juhrin. Wa ata ala juhrin saghirin, dan mendatangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam atas sebuah lobang nang halus benar. Johrin itu maknanya lobang, saghir liwar halusnya, luangnya halus. Ditemui Nabi, yakhruju minhu, keluar daripada itu luang, nah halus tadi, saurun azimun, sapi nang liwar ganalnya. Luangnya halus, tapi kawa mengeluarkan sapi. Halus saja luangnya, keluar sapi. Sapinya ganal, lain sapi kacang. Ganal sapinya, han ajaib lo, luang halus tapi keluar sapi. Allahu Akbar. Kenapa? Allahu Akbar. Angin. Layar rabah. Oh, asal pian aja cila jangan rabah. Pian narabah ulun namine. Karena penderitaan adalah penderitaan ulun jua. Angin kah? Oh, angin daras le. Nggih, inya hujannya labat di arah Martapura. Di Sungai Pinang lawan ributnya. Jadi wajarnya nih imbasnya tangan negara. Mudahan naik ada hujan. Namun ibah tuntong marah hendak mana yuto lagi. Ini kasihan jamaah tuh kemana tahamburnya kena pingkute layarnya panitia segera jangan rabah buan pian berdiaman aja situ mingkute di bilainya kancang berdirian buan pian mengancang juga gandal pahalanya as-sawab ala gadri ta'ab, pahala diukur berdasarkan uyuhnya pian berdiri aja tunggui pingkute tunggul tuh sampai ampihan gandal pahalanya tah 2 jam ulun ceramah tah 2 jam sidin berdiri. Mudahan mau berpanjang ya lah. Luang nang halus mengeluarkan sapi nang ganal. Faja'ala sauru, maka jadilah si sapi itu yuridu menghendakiinya. Si sapi ini bakal hendak an yarji'a, bahwa sapi ini hendak babulik min haitsu kharaja, dari sekira-kira jalan mana inya keluar tadi. Fala yastati'u, tapi kada kawa. Aneh dilihat Nabi nang kayak ini. Luang halus mengeluarkan sapi nang ganal, lalu sapi tadi hendak berbuat lagi kaluang itu kada kawa lagi berbuat. Faqala, maka Nabi pun berucap, ma hadza ya Jibril, apa ini wahai malaikat Jibril, ini fenomena apa ini? Qal, Jibril menjawab, hadzal rajulu min ummatika, ini adalah laki-laki dari kalangan umat pian jua, yatakallamu, inya bapandir, bil kalimatil azimati, dengan kalimat nang gono-gonol, pandiran nang tinggi-tinggi, summa yandabu alaiha, kemudian inya pun menyasal dengan kalimat-kalimat na inya ucapkan dalam pamandiran itu. Fala yastati'u, maka inya pun kada kawa ayyaruddaha, bahwa mengembalikan pamandirannya itu tadi. Nah, sampai di sini bisa kita paham. Malam Isra Mi'raj Nabi tatamu pemandangan itu. Luang keluar sapi. Luangnya nih halus aja, tapi ngaluarkan sapi ganal. Nah ini dasar kayak itu luang halus nih rancak ngaluarkan nang gana-gana.
Tapi bila sudah tak keluar pada luang halus, pasti dah kawa lagi bebulik. Sapi ini sudah keluar, kawa aja keluar di luang halus, hendak bebulik ke luang halus, kada kawa lagi. Ternyata ini gambaran apa? Tamsilan apa? Perumpamaan apa? Perumpamaan umat pian, jar malaikat Jibril. Umat pian. Inya bepandir-pandir dengan bahasa nang dipandirakan di muntungnya, lalu pamandiran itu sudah tak keluar pada muntungnya, lalu inya menyesal karena pamandirannya itu ada berisi kalimat-kalimat yang membuat ia menyesal. Tapi inya kada kawa lagi menarik pamandiran itu tadi. Nah, memang bujur loh, lidah ini sekali berkata tidak bisa ditarik lagi apa yang ia katakan. Bila sudah tak keluar pada muntung, kawala kita tarik lagi. Tak kawal lagi. Apa yang sudah tak keluar jadi muntung, itu jadi resiko kita ke depannya. Baik resiko dunia maupun resiko akhirat. Itu bisa terjadi gara-gara muntung kita nambu ucap nih. Nah makanya uji orang Banjar napa mamadahe banganga badahulu hanyar beucap. Sebelum kita bepandir, pikirakan masak-masak. Nang ku sampaikan ini baik apa kada? Nang ku sambat ini manfaat apa kada? Kalaunya baik sampaikan, kalau kada baik diam. Sebagaimana baginda Nabi blak-blakan menyebut dalam hadisnya, bahkan ditimbang Nabi dengan keimanan, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyakul khairan aw liyasmut. Siapa nang beriman lawan Allah, beriman lawan hari kiamat, ucapkanlah kata-kata nang baik. Kalau kada kawa berucap nang baik, yasmut, berenai, lebih selamat. Nabi mengajarkan hidup jangan banyak orang banyak pandir, karancakannya banyak orang banyak salah berarti banyak orang banyak dosa. Bila kada bertobat matinya masuk. Pintar. Anakan wara namanya hot. Entuhanya berenai. Tapi bagus juga nantuha tu sudah alim, udah paham nang kakak itu kanakan menyambung, berarti kakanakan paharangannya alim juga. Oh, ajaib juga. Anak siapakah? Anak Mangdul sakota. Ya Allah. Itu orang banyak pandir itu banyak salah. Nah makanya sebelum kita berpandir, ayo kita tata pemuntungan kita. Ayo kita tata cara berbicara kita, supaya kata-kata yang kita keluarkan jangan sampai menyinggung atau menyakiti perasaan orang lain. Ma'asyiral muslimin, manusia itu punya otak beda-beda. Dan manusia itu punya rasa beda-beda. Kada sama. Ulun bisi rasa, pian bisi rasa. Rasa ulun lawan rasa pian pasti belain. Menyikapi pamandiran seseorang antara ulun dan pian memahamnya pasti belain. Dan itu sudah lumrah. Ini bukti Allah Maha Kuasa. Barataan ditampayakan Tuhan belain-lain otak pemikiran bahkan sudut pandang itu berbeda-beda. Nah, maka sebelum kita berpandir ke tengah orang, kita cek dulu situasi kondisi nang orang pacang kita pandiri ini. Orang nang kita pandiri ini panjinggungan kah kada kah? Bila orang ini panjinggungan, kita pintar-pintar batata pandir. Ini orang ini kada kawata singgung sedikit, amok kita baapik bepandir. Itu makanya penting ilmu jiwa itu penting. Dalam dunia pesantren dilajari ilmu mantik, ilmu balaghah, ilmu memaham pamandiran orang dan ilmu menyampaikan pamandiran dari mulut seorang, supaya kita tuh kawa berinteraksi dengan makhluk ciptaan Allah ini dengan baik. Lawan papandiran wan orang nih kawa kita memaham, orang kada tersinggung, kita pun kada salah paham. Kawa kayak itu nah, itu mantik balaghah orang belajar di pondok. Ilmu jiwa belajar. Ilmu jiwa tuh ilmu pandai merasa. Bila orang nang kaya ke ini, kita harus nang kaya ke itu. Bila orang nang kaya ke itu, kita harus nang kaya ke ini. Itu ilmu jiwa. Termasuk ilmu jiwa itu membaca audiens, sikon para pendengar nang waktu kita pandiri ini kayak apa. Contohnya bila kita baca ramah,
Kita kawa mencek jamaah itu. Apabila di antara jamaah sudah 2 sampai 3 kali ma'alih sila, itu pertanda ceramah pian sudah lawas. Maka orang yang belajar ilmu jiwa, bila matanya mengilar orang basila 2-3 kali ma'alih, sadang ampih de ceramah. Nah patokannya berarti di muka. Kada mungkin penceramah melihat nang di belakang, maka pasti nang di muka, nang dikilar sidin. Bila di muka ma'alih sila berapa kali, itu masuk hitungan dalam hatinya si penceramah. Bila sawat 2-3 kali ma'alih sila, berarti lawas datu ceramah. Sadang da ampeh, yalah ampihan lagi kita. Bila melihat 3 kali ma'alih sila, atau mun bahasa orang aruhan di rumah, bunyi piring, bunyi sindok, tata luntong sudah. Teng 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 bibinian tuh maka kawat sadang da ancapi lagi baca tuh parak ada orang siap da makanan keluar. Nah itu ilmu jiwa ngarannya nang itu. Sama jadi imam kayak itu juga. Bila hari hujan jamaahnya banyak di luar kada bakubung di luar, orang kehujanan lajui sedikit baca ayat. Sekira orang kada talalu jimus. Ini makin hari hujan makin menggaluk-galuk. Manang di luar menyumpah kau mama aja nyaman jadi dalam benaung, aku di luar jurang sampai kecawat-cawat besar bungol banget jurang kada seikong na menyumpah kayak itu ilmu jiwa ngarannya. Sama mohotbah itu juga, mohotbah tuh hari Jumat jangan balalawas. Kenapa jam tengah hari itu belum tanto orang ke masjid itu makanan beritaan nya dan kelaparan dengarakan ittaqullah parut lapar hati pajar dalam hatinya nih ya karena tapi konsen lagi nangarinya na makan. Nah makanya perlu ilmu jiwa. Guru-guru kita mencontohkan satu mat hajigin ceramah anu apa khutbah tumat hajigin kada usah belalawas ulun bermahutbah pian 2 buting khutbah tuh paling lawas 7 menit paling lawas banget 10 menit ampeh kada hakon ulun belalawas sama ya orang menyangwe kan lah yaw itu ada dana itu tuh daripada aja ulun alhamdulillah wah ini kada khutbah lagi dah. Ulun suruh nalain ulun regenerasi pulang khutbah tuh banyak aja na lulusan pondok di kampung-kampung inya suruh naik jadi hatib ulun di bawah gitu kayak itu biar aja inya pulang regenerasi. Kita kadang hendak ju memborong jangan bila memborong tuh penyakit hati. Mentang-mentang awak terkenal, mentang-mentang awak dituha akan orang, mentang-mentang awak ini artinya dihormati oleh masyarakat, seorang aja menguloh beritaan, luput regenerasi dipikirkan. Aja seorang tampil sekali sabakas, tapi regenerasi suruh tampil juga. Supaya apa? Mun seorang mati takajut, ada yang siap mengganti sudah. Kayak itu, jangan awak aja menguloh beritaan. Mentang-mentang bisa aja kan akan sidin aja menguloh. Lalu na sekolah pondok nih bedudi-dudi naik kadang-kadang patah semangat. Aku koler aja sama Sigit tuh beda dahulu ada hasidin nama ngoloh jadi imam. Kayak itu ucapannya. Jadi berbagi-bagi lah kita rame nah kayak itu bila berbagi-bagi. Tuh di kampung kami itu dulu ada orang tuha beilmu agama sidin. Tuha sidin tapi tetap sembahyang di karasi sidin berdiri. Umur sidin 80 berapa kayak itu nah uyuh orangnya tetap minta antar wan cucu sama Sigit berjalan aja kada kawa lagi minta antar tapi karena si sidin tetap berdiri taraweh. Bahari sidin jadi imam terus pas sudah Tuhan apa kayak pian pulang jadi imam apa jawaban sidin cukup aku bahari cukup dah gigi kada cukup lagi wahine aku jadi sidin bisa sambat Mbak Patir nek kada tiba Patir lah sarek onako ah kalau pina sarek lawas lu mati ya oh lawang pulang hantam angin macam-macam hujan kan di luar kada lah tahan nih sampai tuntung acara jangan hujan tahan nih jangan hujan toh alehakan kapurai tahu lah pian purai para kampung ulun purai jauhnya mah alih ke kaluha alih ke babirik situ jigen kan dosa di sini liong hulu alih ke babirik situ pon alih ke habau itu tak dalam pada purai ya Allah mana kisahnya tadi ya jadi jarak
gigiku kan cukup lagi jasidin. Ikam aja na anom jadi imam. Aku himung jasidin bila melihat na anom kawa jadi imam. Bacaan pasih nyaman didengar. Ku 4 aja lagi di belakang. Ini orang bijak ngarannya. Orang bijak. Mun juhur jasidin yuha aku begamatan. Kada bersuara. Amun maghrib isya apalagi taraweh kada aku jasidin berhujung mati aku jadi imam taraweh apa maka masyarakat ketujuna ancap ketujuna laju sidin tuha paksa jadi imam mehingal sidin. Nah, itu masya Allah rame biar mun hidup tuh saling berbagi itu rame. Ketujuh kita tuh berbagi nang tuha menghormati menghargai na anom menghormati nang tuha tuh rame benar nang itu saling berbagi. Nah sama kita lalakian wan bibinian nih aturannya bibiniannya pian tuh ketujuh berbagi juga. Jangan kami haja artinya sorangan kayak itu nah. Jangan pian haja sorangan. Ayo cari kawan di rumah kayak itu nah. Izinakan kami nambahi lagi. Itu namanya saling berbagi rame nah kayak itu. Jadi bini tuha ada kawan saikong basa sapo saikong malap lantai kan rame gawisa bumi ngarannya. Nah kayak itu. Jadi kami jadi laki ini mau kosih aja lagi buhan pian kerjasama kan rame. Akor aja ke bawa. Oh binian akor kah? Amonnya abahnya nambahi lagi. Akor kada? Akor kada? Pasti jawabannya de. Lan memuntongnya toh. Ya Allah binian pangarasan bener binian nih. Dah kembali ke pembahasan. Sebelum kita bapandir tata dulu pamandiran kita itu tadi. Apalagi dalam dakwah pian. Dalam dakwah itu menyentuh kepada semua elemen masyarakat. Mau kakanak, mau nang anom, mau nang tuha, mau artinya lakian, mau binian, siapapun disentuh dengan bahasa dakwah. Nah kalau kita dalam berdakwah pamandiran kada batata, maka bisa jadi pamandiran kita ini jadi bala. Bisa jadi turun ceramah labung tampar orang. Kenapa? Pamandirannya pembarangan. Jadi ini pentingnya kita batata pandir. Tapi ada yang lebih penting daripada itu. Hujan kah? Hujan. Nih ada kawanahan nih. Ya amta. Kalau nya hujan satu mat aja, tuh hujan banyu aja tahan ya. Iyalah, paling nyemarawapian aja, jangan tumbur, nyemarawapian aja. Setumat aja. Adalah bunyinya lagi. Nah ya lahnya mau nyuti pian bener kuat kada iman ya Allah. Bilanya hujan naikkan ke atas saya pian di atas kosong juga. Di atas kosong ada paling kanakan banyak atau nang bubuhan nih nang nih anak mangadol nih di atas ya. Kau aja pian bebuatan ke atas bilanya hujan kayak itu nah. Tapi yang paling penting dalam dakwah itu pian apa? Yang paling penting kata Habib Zain bin Smith keikhlasan. Bahasa yang indah itu bukan modal utama dalam dakwah. Dalam dakwah itu bahasa yang paling nyaman, yang paling bisa diterima bahasa keikhlasan. Bila si pendakwah itu ikhlas, maka dakwahnya akan mudah diterima. Tapi bilanya dakwahnya itu direkayasa, masyarakat pun mendengarnya rasa-rasa tidak ada tersentuh sedikit pun. Karena bawaannya rekayasa. Makanya guru itu memberi nasihat, nang jadilah diri ikam seorang. Kun anta. Jadi ikam diri ikam seorang. Jangan jadi nang kayak apa-apa. Jadi diri ikam seorang. Bawa diri ikam seorang nang kayak apa. Tampillah dengan ciri khas ikam seorang. Jangan artinya tampil dengan membawa yang lain-lain. Tampil dulu dengan keadaan diri kita sendiri. Lalu kita membawa bahasa diri kita yang digabung dengan bahasa keikhlasan. Insya Allah itu bisa diterima. Nah, pamandiran ini batata pian. Rasulullah pernah mengingatkan dalam hadisnya yang mulia, 2 anggota di badan engkau, kalau engkau bisa menjaganya engkau akan masuk surga, kata Rasulullah. Apa yang 2 itu? 1, jaga anggota yang berada di antara 2 rahang engkau. Apa 2 rahang? Lidah. 2, jaga barang yang berada di antara 2 paha engkau. Kemaluan.
Bila bisa jaga lidah, jaga kemaluan, insya Allah masuk sorga. Sekarang pemahaman lidah itu luas. Tidak hanya lidah itu mengeluarkan kata-kata secara langsung, tapi wayahini diwakili dengan jari jemari yang mengetik HP, jari jemari yang membuat status, jari jemari yang menebarkan berita macam-macam. Ini masuk hukum lidah. Apa nang pian tulis sama dengan itu apa nang pian pandir. Maka hukum tulisan itu bisa dimasukkan kiasan dosanya kepada hukum pamandiran. Contoh, muntung kita ini, lidah kita ini bisa berdusta. Bisa berdusta lidah kita nih. Tulisan bang, bisa juga berdusta, menyebarkan berita hoax ngarannya. Hati-hati ma'asyiral muslimin. Menyebarkan berita hoax itu wayahini bermasalah. Masalah dunia bisa kena, masalah akhirat pun pian kena bila kada bertobat. Masalah dunia pian jadi penyebar berita hoax itu kena pasal. Bila orang ma'aduakan ke kepolisian, pian bisa masuk penjara. Di akhirat penyebar berita hoax, penyebar berita bohong akan dimasukkan Allah ke dalam neraka, bahkan lidahnya bisa digunting karena berakibat daripada dusta naiknya sebar. Makanya hati-hati. Apakan lagi sampai pian di HP itu membikin ujaran kebencian. Pian olah status, lalu status pian itu membuat apa namanya provokasi. Orangnya yang membuat provokasi ini disebut provokator. Pian maulah video-video atau kata-kata tulisan tapi sifatnya provokasi, ma'adu domba orang, dunia bermasalah, akhirat bermasalah. Di dunia pian kena pasal ujaran kebencian. Di akhirat pian diancam oleh Rasulullah, la yadkhulul jannata namam. Kada pacang masuk surga orang nang beisi katuju namimah, katuju adu domba, katuju anjur atar pandir. Itu diancam oleh Rasulullah. Nah makanya hati-hati. Yang di luar kalau kehujanan naik ke atas. Kalau rasa-rasa kada nyaman di luar naik ke atas. Di atas masih bisa. Lalakian. Kalaunya itu kasihan pian di situ. Lebih baik naikkan ke atas. Kalaunya kebasahan. Kasihan. Ini hujannya kada marawa lagi dasar singgah. Naikkan ke atas je pian lah, bilanya pina asa kebasahan naikkan ke atas je. Itu lebih nyaman di atas. Pas angin ada aja tuh. Jadi yang kita tulis di HP itu bisa jadi masalah. Bisa masalah untuk dunia, bisa masalah untuk akhirat. Nah makanya disinilah kita belajar menata pamandiran, belajar kita menata sebelum kita mengirim status. Kita pikirkan ini manfaat apa kada. Ini jadi bibinian mola status karancakan pina maok, nang rancak mola status maok ini bibinian maok. Bebaya aja bakal lahir lawan laki langsung mola status tahun 2024 ganti suami. Baguslah mola status kayak itu status yang akan mendatangkan keributan dalam rumah tangga. Apalagi kontak pian tuh sing banyakan 999 kontak, syuting lagi 1000. Maka nama lihat nih komennya macam-macam, nama lihat nih mengomen macam-macam. Umay pian 2024 hendak berganti suami, adakah sudah calonnya? Zaikong mun yang ada ulun siap aja jadi calon pian. Hendaklah jalawan nang balone. Mun balunya kayak pian tuh laju pada motor. Lalu nyanyok aja tuh. Menimbulkan apa namanya? Tambah menimbulkan polemik di dalam rumah tangga. Itu gara-gara apa? Maulah status kada berpikir. Sama kepada kita-kita semua khususnya kaum muslimin. Pian hendak edit apa namanya potongan-potongan ceramah itu hati-hati. Pian manatak-natak ceramah itu hati-hati. Busiah pian manatak itu tatakannya kada sempurna.
harau menimbulkan kontroversi, maka netizen itunya kada peduli apa nang dilihat, langsung dikomen inya kada tahu sikon yang terjadi sebenarnya. Makanya pian nang tukang tatak itu cobalah belajar jadi muslimin yang ikhlas. Jangan ada niat macam-macam. Kalau ingin menyebarkan dakwah ya ikhlas nyebarkan dakwah. Jangan hendak supaya followers tambah, subscriber tambah banyak. Jangan. Itu ngarannya iming-iming dunia. Bila subscribernya bertambah banyak, tayangannya makin lawas orang menonton, makin banyak duitnya dapat. Itu kan dunia. Kahandakan dapat subscriber banyak, ulahlah video yang kontroversi. Kehendakan followersnya tambah banyak, poin-poinnya tambah banyak, ulahlah video yang sekira-kira orang lain pasti menonton. Walaupun itu ulama nang disaong, guru sama pada guru dihantu pakannya, guru lawan habib dihantu pakannya. Ayuhal muslimun, begitukah sifat orang Islam? Islam sendiri melarang namimah. Lalu ujung-ujungnya apa? Bacakut papadaan. Ada yang melawankan guru si A, ada yang melawankan guru si B. Akhirnya umat Islam ini terkotak-kotak, pecah jadinya. Nang baampik siapa? Musuh-musuh Islam. Kita geger ribut sesama kita gara-gara potongan-potongan dari pihak yang tak bertanggung jawab. Nah makanya tuh kita harus jeli. Nah, makanya ingatkan ma'asyiral muslimin, lalakian bibinian, pasang telinga pian, masukkan ke hati pian. Ayo bijak dalam bermedsos. Ayo bijak dalam menanggapi apapun yang ada di media sosial. Mau di Facebook, Instagram, WA, YouTube, Telegram, TikTok dan lain-lain sebagainya. Ayo bijak menyikapinya. Pian jangan mudah terkompori dengan suasana. Pian jangan mudah menghakimi orang lain karena pian tidak mengetahui sejarahnya seperti apa sebenarnya. Ya itu tak. Kenapa ulun berbicara seperti ini? Karena ulun lihat kaum muslimin saat ini penyakitnya sangat banyak. Satu, suudzon dengan orang lain. Ini penyakit kaum muslimin saat ini yang paling banyak. Dua, penyakit kaum muslimin tidak mau tabayun. Paham lah pian tabayun? Tidak mau mencek kebenarannya itu bujur apa salah. Tahunya bila nang tampil ke itu langsung dihakimi, ini salah, langsung dikomentari, ini nyanyok, ini kada bujur. Kayak itu tuh komennya pedes-pedes. Makanya pian jangan sekali-kali terbersit dalam hati pian hendak jadi orang viral. Jangan tageretek dalam hati hendak jadi orang terkenal, karena risiko orang terkenal itu barat. Iwak haruan ja almarhum Guru Zuhdi bila bacungol pikirakan orang. Itu iwak haruan tuh bila bacungol pikirkan orang ada. Ada nama ambilkan tumbak, nah manu sarapang. Ada nama ambilkan katikan, ada nama ambilkan banjur, ada hendak mangacari. Ada nama parah lagi satrumnya. Iwak haruan kada kau bekuleng lagi satrum nan turun. Nah gulang galik wara lagi. Kenapa haruan maka dipikirkan orang? Karena inya bacongol. Coba aja kayaknya bapatak. Ada lo orang pikirkan. Dada. Mau unjun tuh untungan jaharwan matok hi kada. Cuma orang kada ada pikiran menuju ke haruan dada. Inyah karena haruan hi karena pupuyu begincu hi juga. Ada jadi masalah. Nah, tapi kalau haruan sudah tak bacungol pasti berat pian. Itulah risiko orang masyhur. Itulah risiko orang terkenal. Itulah risiko orang viral. Makanya jangan ada tageretek dalam otak, dalam hati hendak terkenal. Jangan, penyakit hati buntungnya. Mun Tuhan memperkenalkan maraha. Amun ikam nah hendak terkenal, jangan. Itu berarti hati berpenyakit. Ada keinginan syuhrah, ada keinginan masyhur, ada keinginan hendak dikenal orang. Itu penyakit hati. Supaya terkenal nang kayak apa, walaupun balalakon, betilanjong tengah timbuk, viral sealaman. Tapi bubungulan macam-macam orang menyumpahi tahulah. Kahandakan viral lo macam-macam. Jangan nang kayak itu. Ayolah kita berjalan di jalan Allah. Kita sampaikan dakwah itu sebenar-benarnya. Allah bikin kita terkenal ya kita terima. Allah bikin tidak terkenal ya sudah terima. Risiko orang kada terkenal nyaman. Risiko orang terkenal berat. Han kayak itu.
Makanya Kiai Hamid Pasuruan Bahari lihat deh. Zaman Kiai Hamid, guru bangil ada. Guru bangil tuh kada mau betimbul. Jakanya kada Kiai Hamid nama buka kada mau betimbul. Dari ucapan Kiai Hamid akhirnya guru bangil pun dikenal orang. Tapi tetap guru bangil mengambil jalan khumul. Mengambil jalan betutup. Risiko guru bangil lebih kecil ketimbang risiko Kiai Hamid. Kiai Hamid itu dikenal di mana-mana, berat sampai Kiai Hamid mengatakan enak ya jadi Syarwani. Andaikan saya seperti Syarwani, saya lebih senang seperti Syarwani. Ketimbang saya ini capek, tiap hari didatangi tamu, tiap hari melayani umat, tiap hari menyampaikan ilmu kepada umat, capek saya. Syarwani lebih nyaman, lebih enak hidupnya, lebih banyak waktunya dengan Allah. Saya waktunya lebih banyak dengan manusia. Itu orang Bahari, barabut kada hendak terkenal. Beda wah ini barabut hendak terkenal. Ngapakah putungan yang penting terkenal holo. Nah orang berukur-ukur diri ya lo diukur. Kita nih mau hendak jadi terkenal kayak apa ilmu kita, kayak apa kita nih mau menghadapi orang kan kayak itu berat pian kada kegampangan. Ulun aja huban pian baratus di kapalane. Awak anom aja, ulun kelahiran 92, berarti April ini 23 April kelahiran ulun, Rasulullah lahir 22 April 571 Masehi. Ulun lahir 23 April. Makanya setiap orang yang lahir bulan April itu akhlaknya, sifatnya lemah lembut dan penyayang. Sebagaimana Nabi kita Muhammad SAW. Pian deh hati ulun pangasaran lo orangnya. Ada ulun orangnya penyayang, pengurihingan, apalagi janda mengurihingi. Mengurihingi terus. Ada itu tambahan dia jemaah skor. Intinya apa? Ulun mencoba bersikap memang pembawaan ulun, bukan cari-cari muha, bukan. Memang kelakuan ulun, nah kayak itu ulun kalau sudah sampai kepada jamaah orang banyak, lampu mobil itu pasti ulun nyalakan. Supaya apa? Orang hendak melihat. Kalau kada ulun turunakan kaca mobil. Kalau situasi kada aman jamaah pacang berabut ulun naikakan lampu dinyalakan. Dilambai-lambai tangan seperti itu. Itu memang akhlak yang diajarkan guru, bukan cari muha. Muha sudah ada, apa dicari lagi? Kayak itu. Umur ulun hanya mungkin April ini 31. Tapi huban pian menyerabut di kepala. Banyak huban di kepala. Pian kada percaya leh hati-ha bila ulun bepacol bulang. Pacol kopiah leh hati tapi kuler ulun wah ini macol. Kalau kau ada nambah foto kena ngaleh. Kena kada bungas. Jadi amunnya bepacol ini pian kada kisah tuh Bang. Oh, sebelah kiri ini paling banyak huban ulun. Sebelah kiri. Kenapa itu terjadi? Karena banyak pikiran. Banyak nanti pikirakan. Banyak semakin kita menyalami dunia maya, semakin otak kita ini di pikiran kita ini diperasnya. Kayak itu pian. Berat perjuangan dakwah orang Bahari, wah ini pun berat juga. Orang Bahari berjuang nang dihadapi nang di alam nyata nang kayak ini aja berataan. Wah ini para pendakwah di samping nang di alam nyata, nang di alam gaib pun dihadapi juga. Itu dunia maya tuh alam gaib. Ngaratnya. Orangnya kada terlihat tapi ada. Timbul mengomen hadir aja. Orangnya jauh berdiam di Purok Caho sana. Acaranya di negara nama ngomin di Purok Caho. Hadir aja. Itu kan orangnya di sana tapi hadirnya melihat. Kan kayak itu. Dan wayah ini pian ini perumpamaan wali-wali membalah awak ya nang kayak ini nek. Bahari itu orang baca ramah kawal 5 tempat 1 orang tuan guru. Guru baca ramah membagi-bagi awak. Itu Bahari. Wah ini jangan 5, 1000 kawan. Kenapa? Melewati live streaming. Nang melihat 1000 tempat. Purok Caho melihat, Palangkaraya melihat, Makkah melihat, Jeddah melihat. Ajaib juga wah ini. Orangnya ngingin tuh ya. Orang jadi negara nama nonton di Makkah. Sampai aja orangnya tak ke Makkah. Nah dicontoh karamat orang Bahari itu kayak itu. Tapi wah ini diganti pakai alat. Itu tak orang wali itu banyak karamat. Macam abah guru sakumpul tuh karamat banyak benar. Banyak karamat sidin. Banjir ari kan pas nang di hall Dato Kalampayan dah di dalam pagar. Banjir banyak.
Jadi jar ayah irsyad, ditundakah guru acara? Jangan di sini, tatapai isok acara. Kayak apa banjir? Kadija banjir. Pas esok guru datang, malamnya tuh banyu sudah karing, turun banyu. Esok kadada banjir, tuntong acara banjir pulang. Nah, itu kan karamat karanya, dan itu terjadi kepada orang wali ya. Terjadi kepada orang wali. Dah, kita kembali ke pembahasan dulu. Jadi kita ini harus bijak dalam menanggapi apa yang kita lihat di media sosial. Jangan sampai kita tamakan pemandiran. Nah, pesan tadi yang pertama kepada para editor, tolong jangan coba-coba memotong-motong ceramah tuan guru khususnya. Kalau ceramah itu kada sampai kepada titik pemahaman orang awam. Pian kalau hendak menatak, sampaikan pemahamannya tuh bujur-bujur. Kata-kata sidin tuh sampaikan, jangan dipotong tengah jalan. Karena orang bisa kada mengerti. Talah-talah memotong hanyar dikirim. Kayak itu supaya orang lain kada salah paham. Ya banyak nang gagal paham pian. Imbah itu pulang nang mengikuti media sosial, ayolah berlaku bijak. Orang bijak tuh lebih daripada pintar. Orang pintar belum tentu bijak, tapi orang bijak sudah pasti pintar. Nah, itu orang bijak tuh. Coba berlaku bijak pian. Tak dapat berita apa-apa aja di kulom. Di kulom aja, jangan ditaguk. Di langsung menaguk lalu amok Nah, di kulom aja berita tuh. Harus bijak pian menanggapi. Ini nah hanya-hanyar nih nah ada keluarna. Di videonya adu domba aja. Ada satu akun TikTok yang memajang abah guru sekumpul disandingkan dengan Wan Sehan. Tahu pian Wan Sehan? Habib Syekhon Al-Bahar nang diyakini jadi wali majzub di Jakarta. Itu disandingkannya lawan guru sekumpul. Nyata kontroversi sudah. Guru sekumpul tampil dengan ilmu, tampil dengan amal, tampil dengan keadaan normalnya seorang ulama. Beda dengan Wan Sehan. Kenal orang tampil dengan keganjilan kelakuannya. Duit dirabit-rabit, mobil dicoret-coret, rumah orang dicoret-coret. Insiden jazab. Jadi diolahnya video. Manakah yang benar-benar wali? Apakah semakin gila semakin wali? Kayak itu nyata bungol kada mau tatamu. Orang madakan mbaulah gitu mencari camuh aja gitu. Maulah orang tumbur. Akhirnya netizen komenannya macam-macam. Baca ya di TikTok tuh, coba cari. Komenannya macam-macam. Iya ya, zaman sekarang zaman edan, semakin gila semakin wali. Jadi bila ada orang gila itu dia kini jadi wali. Kalau sudah begitu kita ketemu orang gila minta doa aja. Itu wali semuanya. Kadang itu beruntung Allah Ta'ala tuh maulah kang wali itu lengkap. Ada wali nang kayak Nabi Musa, ada wali nang kayak Nabi Khidir. Tuh Nabi Khidir tuh hakikat hajanan tampil. Kak syariat kada tampil. Nabi Musa syariat hajanan tampil, hakikat kada tapi kelihatan. Maulah nang ini digabung. Nyata kada mau. Mudil bener. Ada aja nusia nang kakak itu katuju bener ba'du domba orang. Ingatilah nang katuju ma'adu domba nah. Ingati pandiran Imam Haddad. Habib Abdullah Al-Haddad pengarang Rotib itu menulis dalam kitab Nasaihud Diniyah beliau. Beliau menukil kalamnya para ulama. Qala ba'dus salaf. Ulama salaf pernah berucap sebagian dari mereka. Apa ucapan mereka? La yakunun namamu illa waladaz zina. Kada pacang orang itu jadi tukang adu domba kecuali inya berasal daripada anak hasil zina. Kebanyakan nang katuju ma'adu domba orang itu bahari terlahir daripada GBHN, gawi bedahulu hanyar nikah. Anak-anak zina nih gawiannya bila ganal jadi provokator. Kebanyakan, bukan semuanya. Itu perlu dipahami. Kata-kata kebanyakan itu bukan pukul rata.
Ngertilah? Kebanyakan tuh artinya bukan keseluruhan. Lain sabarataan orang nama adu domba itu hasil zina. Kada kayak itu. Kebanyakan hasil zina. Dan hati-hati, katuju benar adu domba nang kakak itu tumbur di medsos viral, himong inya naik, followers nyebetnya naik, poin nyebetnya jadi duit. Itu namanya bersenang-senang di atas penderitaan orang lain. Nyaman, beigal, behimat orang lain maka mau. Jangan dibiasakan nang kakak itu. Ayo jeli di dalam kita menyikapi tayangan-tayangan video yang beredar di media sosial. Dulu pernah ulun dulu sebelum pian mengenal ulun, sebelum di mana-mana orang mengenal ulun pernah baca ramah bulan Rajab juga membaca manakib Abah Guru. Tapi dalam ulun menyampaikan manakib itu tak salah. Tak salah apa? Tak salah memang sejarahnya. Itu ulun menyampaikan cerita Soeharto datang ke Banjar itu tak salah. Kenapa ulun salah? Karena ulun terlalu percaya dengan tulisan yang ada di Facebook. Tulisan itu menyihir otak ulun sampai ulun percaya, dan sampai ulun sebelum ulun meneliti kebenarannya, ulun lebih dulu terburu nafsu menyampaikan kepada jamaah. Pas ceramah itu viral, tapi viralnya ulun awal itu bukan karena ceramah itu. Viralnya ceramah ulun pertama itu yang digaris bawahi cara maayun anak. Itu yang paling pertama video. Tapi kalau untuk negara ini mungkin kada mengenal itu. Untuk wilayah negara mengenalnya kisah duit pipikan. Itu yang lebih dikenal. Di situ ada kisah orang ma'arwah pakai gangan habang. Bilanya dia sehari, 2 hari, 3 hari dia boleh jagangan habang karena mayat kapanasan dalam kubur. Itu ulun sampaikan. Itu yang maulah viral kedua. Yang pertama sebelum itu ada masalah maayun anak. Nah sampai ulun menyanyiakan nang kambang waluh malarak sanja diputik tunggal kakian, amun si alo hendak bilanja minta duit kalalakian. Sambil maayun anak, akhirnya anak ganal jadi jablay. Itu ceramah pertama. Nah dalam ceramah itu ulun ada tak kisah Presiden Soeharto bailang kasakumpul. Nah ini nang keliru. Pas pian video itu ada nang Manata, meledak akhirnya. Video itu meledak. Orang kenal. Tahu lah pian nama guru ulun siapa? Itu langsung wartawan dari Banjarmasin. Ia mencatat bagaimana sejarah Abah Guru waktu bertemu dengan Soeharto di Jembatan Barito. Tidak ada ceritanya Soeharto datang ke sekumpul, sedangkan ulun menceritakan ke itu. Akhirnya ulun langsung ditelepon, Guru Yanur, ikam di mana dapat data? Nah, ulun dapat tulisan juga nah di sini. Ikam tuh salah nyampaikan. Kadadenang ke ini. Ayo ikam segera klarifikasi. Akhirnya wartawan Banjarmasin meminta kepada MUI Kabupaten Tabalong menghubungi ulun. Dihubungilah oleh pihak MUI Guru Yanur, tolong pian klarifikasi karena ini penyampaian sejarah yang tidak sesuai dengan kenyataan. Siap ulun klarifikasi. Langsung ulun klarifikasi bahwa yang ulun sampaikan itu tak salah. Tak salah. Ulun akui salah. Dan video itu di akun YouTube resmi kami dan di mana-mana kami tahu yang ikut menyebarkan semuanya sudah ditarik dan tidak ada lagi di dunia maya. Tapi ternyata ada nama nyimpan sampai hari ini. Tiba-tiba 3 hari yang lalu meledak lagi video itu. Video potongan itu meledak sampai diulahnya di TikTok, di andaknya Guru Yanur berbohong atas nama guru sekumpul. Videonya diputarnya, akhirnya komenannya macam-macam. Guru sok tahu, guru nang apa? Ini lain guru ngene. Iya am tuh pembisanya, awak anom pina cakah bepandir. Oh macam-macam komenannya. Tuh lihat aja ada tuh klarifikasi. Coba pian lihat, coba pian bijak. Klarifikasi itu berapa tahun? Apakah ulun hanya hari ini maulah? Itu sudah setahun lebih klarifikasi itu, dan video itu baru ditampilkan 3 hari yang lalu lagi. Tujuannya apa? Untuk mencemarkan nama baik kita. Kepolisian sudah menawarkan kepada kita, Guru Yanur tindak lanjuti apa kada? Apa jawaban ulun? Kada usah gini. Biarkan mereka.
Kalau mereka sadar dengan sendirinya, mereka akan menghapus. Kalau ulun memproses ke kepolisian, memang mereka masuk penjara karena ada ujaran kebencian, karena tujuannya ingin membenci, mengajak orang lain membenci ulun. Oke, inya masuk penjara beberapa bulan, tapi lapas pada penjara, apakah aman inya? Apakah aman inya akan bersikap hatinya baik? Belum tentu. Bisa jadi keluar dari penjara ulun nanti timpasnya pakai parang panjang. Ya sudah, ambil cara yang paling aman apa? Turuti akhlak Rasulullah, ya'fu anid dzambi idza kana fi haqqihi wa sababi. Nabi itu memaafkan apabila orang lain tak salah menyangkut pribadinya. Itu kan menyangkut pribadi, udah, enggak usah dimaafkan, anggap angin lewat. Biarkan anjing menggonggong, kita kawah aja bokunyong. Itu video tuh meledak nih. Kalau pian kada percaya, cek di TikTok. Itu ada di TikTok. Cek. Kita biasa dapat laporan nang kayak itu tuh. Nah ini maulah nang kepala buhuban nih ya ini nih. Jadi pikiran, memang kita bisa, kita paham, kita bisa menerima. Tapi pas dong dapat itu takajud juga. Takajud. Memang kita bisa membulikakan, ya Allah, kenapa lagi ini gitu nah. Tapi itulah risiko tadi haruan bacongol. Hendak benyalam kayak apalagi sudah bacongol. Ayo, kenapa lagi benyalam? Kemana lagi bekuleng? Kadang-kala lagi, kecuali sampai waktunya. Kalau sudah sampai waktu guru babuat aja lagi babuat hilang toh di dunia nih. Gitu. Ada yang mengatakan ulun boleh berjalan sampai 7 tahun. Sekarang ulun berjalan sudah memasuki hampir 2 tahun. Berarti sisanya ulun berjalan tinggal 5 tahun. Imbah 7 tahun, wallahu a'lam apa yang terjadi. Ada yang memprediksi pacang diisi pondok. Ada yang memadahkan kayak itu. Di antara guru-guru kita 7 tahun ente berjalan, nanti ente bikin pondok, jadi nggak jalan lagi. Allahu a'lam. Sekarang umur ulun sudah dari umur 30, kalau berjalan 7 tahun berarti 37. 37, 3 tahun lagi 40. Nah 40 itu sadang dah mati. Jadi imbah batahan 37 kada berjalan lagi 3 tahun beramal 40 mati ya lagi. Cukup ya udah sampai panjang 40 mati ya lagi. Nah makanya sebelum 40 ini ngebut hendak berbini 2. Itu makanya tolong didukung kayak itu. Nah laki pian sudah kada kawa buai mamalakan ulun barang. Itu nah jangan sampai ulun ini tabau mati. Kena timbul hendak sakarat, la ilaha illallah jurang dihigak nom. La ilaha illallah nom. Apa aja kanakan nom tak tinggi cangkir. Presiden. Bae dibisiki hendak babini anom ka guru. Ya. Kalau kau tak bawa ke sakarat dah, karena dalil Nabi apa? Ya mutul mar'u ala ma'asya ale, seseorang akan mati itu berdasarkan kebiasaannya lagi hidup. Karancakan menguya bini anom pas tak bawa sampai hendak mati. Jurang menalkin akan la ilaha illallah nom presiden. La ilaha illallah nom. Orang hendak berbini anom. Nah makanya Bu tolonglah dukung kami supaya kami mati selamat. Jangan tersambat nom. Ayo nampakakan, ayo di apa namanya bantu kami mewujudkan keinginan kami berbini 2. Akor aja kabo. Akor kabo. Akor kagak ada kah? Mau kok jadi binian guru nih orang berbini 2 jajar. Nah kayak itu. Nah makanya julun bijak, pian menyikapinya tuh bijak. Ayolah bijak. Orang bijak itu pasti bisa menilai. Oh ini tampilan Bahari, ini video Bahari. Oh ini tahunnya lihati. Oh 1 tahun yang lalu. Kayak itu. Kadang mau sing komen penyakit orang wayah ini. Bila melihat judul langsung percaya. Walau kadang membuka melihat judul aja. Makanya bila mau lah judul tuh nyanyok ya kayak itu tak. Ya kayak itu jadinya. Akhirnya tuh kayak itu. Nah makanya hati-hatilah dalam berbicara. Ayo hati-hati, jaga pemandiran kita. Jangan sampai pemandiran kita ini melukai perasaan orang lain. Jaga jari jemari kita. Jangan sampai jari jemari ini mengetik, mengirim status, mengirim tulisan nang menyakiti hati orang lain. Lidah ini memang kada betulang, tapi sekalinya berucap padih pada pedang. Itu lidah nih. Berapa banyak orang bakal lahi gara-gara lidah.
Berapa banyak orang batimpasan gara-gara lidah. Berapa banyak orang masuk penjara gara-gara lidah. Innal bala'a muwakkalun bil mantiq. Sesungguhnya bala bisa disebabkan dengan pamandiran. Bahkan ada bala nang langsung diturunkan Allah apabila tak ucap kata-kata itu di muntung sorang. Makanya hati-hati bepandir. Menjadi kuitan nih, nah hati-hati. Jadi kuitan anak jangan disusumpahi. Sabungol-bungolnya anak pian, tetap anak pian. Lain anak kurang. Lalu pian menyumpahi, kada sadar ka pian, doa pian itu magbul. Busiah pas pian menyumpahi anak pian dikabulkan Allah Ta'ala sumpahan pian. Pas kabul juga. Dasar aja anak kuyok ngene. Pas kelakuannya kayak kuyok kayak Pak. Artinya lebih kuyok. Kuyok tuh bahasa kami di Kalua. Ada bahasa lain hadupan. Ada bahasa lain bukit. Ada juga bahasa Kabupaten Subalah anu kutang. Ada juga supirnya nih anu orang situ jadi menyupir pas kuyok lalu ai kutang gendalnya aja. Jadi jangan di belakang orang montai nasib haja pang aku nih hari ini aja. Tak buat supir lanji. Seumbung hidup ka benjeg disuah tak buat supir lanji pugeh gini jorang montai. Bemembai orang montai di belakang aja jorang keluar neren jasiden sama nasib ja aku hari ini tak ngaleh banget tebuti supir lanji ini jar kutang disambah seungual jorang keluar bemembai supir kenapa menuduh aku lanji kutang dasar beneran kutang jasiden nang lalu nah ya lo kok jalanjinya jorang keluar sekalinya kutang tuh kuyo bahasa orang makanya perlu juga kita nih belajar bahasa daerah orang lain supaya kita tuh jangan sampai bingung kayak itu nah ini aja kutang digenal aja lalu jar misalnya kuyok kuyok hadupan bukit kutang anjing bahasa Indonesianya bahasa Inggrisnya dog bahasa Arabnya kelbun lengkap 7 bahasa ya Pak ada kegempangan dog itu bahasa Inggrisnya itu ulun bisa aja bahasa Inggris apa leh bisa. Nah, kayak nior gugur ke tanah tuh ulun tahu aja bahasa Inggrisnya parapas in the book. Itu bahasa Inggrisnya nior gugur ke tanah. Parapas in the book. Gitu. Bujur ada. Nior tuh bila gugur parapas book. Jadi bahasa Inggrisnya parapas in the book. Kayak itu. Ada juga bahasa Inggris I am the planting is the good. I am the planting. Coan. Ada bahasa Inggrisnya ulun keinget lagi nah. Ya ada bahasa Inggris nang campur-campur sari itu ada. Bahasa Arab kan ada nang campur sari itu. Nambah campur bahasa Banjar. Idza kanal awaqu rinqutan au qaturan au sinqalan au qasamutan faubatuhu bil urut. Takoni buhan pondok nah, Arabnya bujur ka kada kah? Arabnya bujur kada kah? Idza tuh mahajarkan 2 PL, ada PL syarat, ada jawab syarat. Kana jadi PL syaratnya, tapi kana kan bisi fungsi tarfaul isma wa tansibul khobar. Kanal awaku al awaku isim kana. Rinkutan khobar kana au atop. Rinkutan au qaturan au sinqalan au kasamutan itu atop semuanya itu. Faubatuhu bil urut fa-nya jawab syarat jumlah mubtada dengan khabar mubtadanya jadi jawab syarat khabar mubtadanya pun jumlah jar majrur faubatuhu bil urut. Bujur kada Arabnya bujur lagu rahmat bujur kada ini majar di pondok sih deh di PPRM Pondok Pesantren Raudatul Muta'allimin wadah muallim Haji Jahari bujur kada lagu rahmat bujur wani nyalahakan biar Arab jaga itu tapi bahasanya campur aduk supaya napa melatih nahu buhan santri kayak itu guru bahari idza kanal awaqu rinqutan au qaturan au sinqalan au kasamutan faubatuhu bil urut. Ulah status. Ada lagi bahari di pondok tak laisal fata bila sangkadi Fa'idha ghataltum fagharuha.
Itu bujur pulang tuh i'rabnya laisal fata, al fata isim laisa. Laisal fata bila sangkadi, nah khobar laisa jumlah jar majrur jadi khobar laisa. Laisal fata bila sangkadi, tidak dinamakan seorang pemuda bila kada basangkadi. Oh bahari pengalaman di pondok tahu lah bila masuk mau tuntung majelis di masjid, nah masuk di halapatan lamare, wah menggitar berdaan gitu bahari di pondok. Karena ada kawan mengajuti, ketahuan nyaman, biar makin digaru makin nyaman. Tapi pang subuh bayi baku boy, aduh, noh, apa dihan? Itu pengalaman lagi di pondok bahari itu. Lalu keluar hadisnya, laisal fata bila sangkadi, tidak dinamakan seorang pemuda bila kada basangkadi. Fa idza gataltum, apabila gatal oleh kalian, pagaruha, maka garu oleh kalian akan dia. Ada kekembangan. Allahu Akbar. Ya amto mana kalayau tadi pandiran nah. Ayo habian tuh bapak ambil makan tuh habisakan hari ini bapak juga. Ulun ridho aja. Kembali ke pemandiran tadi, ke kisah tadi. Jadi kuitan menyumpahi anak jadi kuyuk. Busiah bujuran jadi kuyuk ya pak. Entah inya berubah wujud jadi anjing bujuran, atau kelakuannya mirip anjing. Apa kelakuan mirip anjing? Bila tengah malam caong-caong. Tuh kuyuk tuh kayak itu. Oh, tengah malam. Anak disumpahi jadi anjing pas tengah malam kuciak-kuciak. Orang guringannya kuciak-kuciak pas kelakuan kuyuk. Nangga tujuh kuciak-kuciak tuh. Orang guringan harwak tengah timbuk. Pas kelakuan. Kenapa? Kuitannya menyumpahi. Makanya tuh coba lihat Syekh Abdurrahman Sudes. Kenal pian Syekh Abdurrahman Sudes? Yang pernah ke Mekah pasti tahu dengan Syekh Abdurrahman Sudes. Beliau sekarang jadi pimpinan seluruh imam di Masjidil Haram. 40 tahun lebih sudah beliau jadi imam di Masjidil Haram. Tahu lepian sejarahnya bahari, Abdurrahman Sudes itu nakal. Nakal benar. Umanya nyuruh nukar wadai, gasan menyurungi tamu. Pas sampai ke halaman, wadai diruak di pasir. Diudak, ngeren kakanak. Diudaknya diolahnya mainan, umanya menjangok ada baudak karangan di halaman, baudak pasir. Umanya baku ciak mulai rumah, sarek umanya, sangkal tapi sangkal orang solehah. Beubah kata-kata, walau nadanya bamamai, tapi kata-katanya baik. Apa diucapkan Sidin? Abdurrahman, dasar ngini imam Masjidil Haram, ya umanya. Itu disambati umanya jadi imam Masjidil Haram, orangnya masih kakanak behingusan. Pas ganal kemudian beliau sekolah hafal Al-Quran 30 juz sampai beliau dilantik jadi imam di Masjidil Haram. Berkat apa? Pamandiran umanya batata. Makanya hati-hati pamandiran toh, bil khusus bibinian lah. Bibinian ini kada tahu bisa merem di muntong. Tamantang muntong banyak sing pandir aja. Ini nang karancakan binian nang kada komarem. Di rumah tuh pian bila ada masalah hibak rumah tuan muntong binian aja. Inya kada mengira dikiranya lalakian naik kita nih kada ada bisi masalah. Para wanita dengarkan ini baik-baik. Jangan kalian kira kami sebagai laki-laki hidup tidak punya masalah. Kami banyak wahai para wanita hidup punya masalah. Kalau kalian ingin melihat kami ilustrasikan, di belakang kami ditusuk pakai pedang, ditusuk pakai samurai, ditungkih pakai kapak, dihandaki harit, imbah itu ditusuk pakai karis, disilit pulang di belakang kami. Kami banyak mendapati beban, tapi ketika kami menghadap kalian, kami masih bisa senyum dan berwajah biasa-biasa saja. Di balik wajah kami yang biasa-biasa saja, kami menyandang berbagai macam kesengsaraan untuk kebahagiaan kalian. Dengarkan itu wahai para wanita. Ada inya hanya rem kanal ding silit sudah status racap. Mengkaya kayak ini caranya hidup baik mati hiji lagi. Hanyar kanal ding silit. Itulah lalakianai bibinian tuh dasar talamah pada lakian. Lakian ini takaras. Ini orang ahli tafsir itu ya kayak itu. Orang badahkan lakian takaras kemana kala yau pikiran. Lakian ini memang takaras karena akalnya tak banyak. Lakian bisi akal 9 nafsu sebuting. Binian babalikannya akal sebuting nafsu 9.
Ini jalan lakian nih. Lakian nih pian akalnya banyak. Inya kada cepat emosi. Inya memikir dulu, hendak bertindak tuh berpikir. Itu lakian. Kenapa? Akalnya banyak. Coba biniannya tahu amok Allah, nyara berpikir. Itu binian tak ya, hati bini pian masing-masing di rumah. Inya bilanya sudah mau pikirannya bemamai tak. Kayak ini aja hari-hari aja, cakap mati lagi aja. Kayak itu dikiranya mati itu nyaman loh kok. Binian perlu bemamai, tapi ajaibnya walaupun sambil bemamai gawian rumah tuntung aja. Nasi masak, iwak masak, banyu hudah bejarang, anak mandi siap diantar ke sekolah. Bemamai aja, besa sapu tuntong, malap lantai tuntong. Mun lakian dede itu. Walaupun lakian nih banyak akal, bila sekali bemamai beranai bergerak kada. Ayo kita lakian di pulang. Ya ada kurang, ada lebih. Nah makanya kita ini disatuakan Tuhan lawan bibinian. Lakian dikawinakan lawan binian. Dah boleh lakian kawin sama pada lakian. Mur lawan mur maulah nyamur tuh lawan baut rarasukannya. Itu. Kenapa makan yang banyak akal dikawinakan lawan yang sedikit akal supaya kedua-duanya jadi bagus. Nah makanya antara bini lawan laki, laki lawan bini itu saling membutuhkan. Laki butuh bini, bini butuh laki. Ulun bahasa Indonesia lah, ulun ada bahasa Banjar. Pian nih, apa ini? Nah di situ pian hendak melihat kekuasaan Allah Taala, yuk adilnya Tuhan kayak itu nah. Itu. Jadi bibinian ini tahu gerunum-gerunum inya kada berpikir padahal kita pun banyak misi masalah. Oh bibinian, sadar kada kabian? Kami ini bibiniannya kisahnya takurihing. Di balik senyuman yang kami tebarkan ada penderitaan yang sangat menyakitkan. Catat. Amang deh. Wujuran lakian tuh berjuang pian nah makanya bibiniannya dituntut kadabuhan pian tuh. Mun laki lapah datang ke rumah sambut inya dengan senyuman. Senyuman pian itulah nemaulah lapah kami hilang. Kayak apa kami hendak nyaman di rumah, hanyar buka lawang udah bakacak pinggang. Kulihan kayak Pak. Buhujung jaga hari ini berdagang kada. Mukiraan kada buhujung kada usah naik ke rumah. Kayak apa kami hendak bahagia, makanya otak kami error membisi bini nang kayak itu. Kami itu hendak istirahat, balik ke rumah tuh hendak nyaman, hendak istirahat, hendak dapat ketenangan. Ini malah masuk rumah malah ditambah beban. Apakah ada jengkel kami? Kami pun punya rasa. Sekuat-kuatnya kami, kalau seperti itu terus kami pun tidak sanggup, wahai para wanita. Dengarkan itu baik-baik. Nah makanya lalu laki itu ketujuh di luar berdiam. Di luar datang kena kodah tuan guru aja minta banyak. Kenapa aja guru? Laki ulun tuh panjalan bener. Kena hulu aja guru aku niopakan. Aku nak batakon kau di rumah kayak pawan laki mo. Mun ka itu kalakuan wajar laki handauran tengah timbuk. Tomat kau warung jablay laki tulang. Kenapa? Si jablay lebih bisa memberi ketenangan. Bujuran, coba pian tes masuk ke situ ada percaya. Oh, ini bukan perintah, ini tahdid namanya. Dalam ilmu balaghah tahdid perintah tapi bentuknya ancaman. Wah nih pian mentes ke situ dicap orang penjahat tuh bang pian. Nah kayak itu ancaman tuh tahdid, jangan guru aja menyuruh, talu pintar. Dada orang menyuruh nah kayak itu. Coba aja kita lihat lah, inya ramah tamah menyambut tamu. Masuk itu tamu. Duduk bang. Nggih ya duduk. Mau minum apa bang? Tiha, kopiah, susu isah. Nama nanda. Aku disini susu isah aja. Duduk di warung tuh. Tuh kada lawas tuh biniannya tuh baparak. Di pandirinya bagamatan. Makinnya melihat dompetnya kandal. Diparak. Pian hendak kayak apa? Sambil dipijat kah? Sambil dipusut atau kayak apa? Duduk aja gintingnya basuh sini aja. Supaya na ulun dengar tuh jadi kenyataan. Ini namanya kopi pangko. Kopi pangko tuh sambil minum kopi, biniannya basuh di tampahan. Nah bujur-bujur bapangko, biniannya tuh kopi pangko ngaratnya. Ketika sudah mendapatkan kayak itu, nyamannya lah ding, lamunnya nang kayak ikam nih. Ikam bisa memberikan ketenangan. Di saat aku mengalami kegundahan, hatiku tidak nyaman, aku badan capek, lelah, kau bisa memberikan ketenangan.
pian sudah punya istri? Sudah, tapi biniku tuh nyanyok orangnya di rumah tuh. Akhirnya apa, Bu? Pian yang halal dibandingkannya dengan yang haram. Kenapa? Pian kada bisa kelakuan itu. Makanya lawan laki itu baik-baik. Dengar kata telinga. Dangari biniannya telinga nih ilmunya nih kayaknya biasa aja, tapi kalau pian praktekkan akan jadi luar biasa. Sambut laki datang dengan senyuman. Itu nah kuriheng dulu penting. Berduit ke laki itu kada datang penting kuriheng. Itu ini udah masang rumus bedahulu, Pang. Abang ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Ayah Pak, udah kayak itu rumus ya, Pak hendak akur. Nah datang laki kuriheng. Masuk yang duduk dulu pian santai, ambilakan anu macam-macam barang bawaan ninya, duduk relax hanyar pian menawari minum, nak minum napa kan kayak itu santai laki hanyar batakon kayak apa habar pian di gawian di jalan tadi kayak apa di sini sing labetan ilabet jadaras sing darasan hujan mun labet tuh kok dilarap mantul labet wah ini pian kada kau salah bahasa protes buannya daras hujan tuh daras lain labet mun labet tuh kawan dilarap tukarakan cangkul daras banget yang hujan di sini pian di jalan tadi kayak apa sama aja yang makanya nih aku nih pina batis tak karucut menggigil sampai nang ada tuh tak karucut juahan aja nyalak aja nyembini kada apa ada aja ulun nama hangatiakan pian nah kayak itu rame yang ini laki ditumpal lah apakah ada laki berpikir hendak kawin lagi saurang kada bisa nenggar juga kata linga binian nek mudahan dengar mudahan paham lah binian lah jangan sampai ulun bulik di sini kena timbul pian datang ke rumah wani-wan laki jangan itu dalam neraka Nabi banyak melihat binian masuk neraka gara-garanya wan laki gara bisa terima kasih dan kayak itu toh layau mandiran jauh bener layaunya situ kamari layau jam 11 dari nampihan nih lagi nah sikit lagi jam 11 lanjut kah kenapa lanjut lanjut bahasa Indonesia artinya terus melanjut bahasa negara camoham lanjut tuh berarti lirut ya Allah, jadi pada kesimpulannya apa? Kesimpulannya pada pertemuan kita malam hari ini, ayo sama-sama mulai hari ini kita jadi pribadi muslim yang mengatur kata-kata sebelum kita berucap. Pikirkan baik-baik apa yang akan kita kata, karena kata-kata kita itu bisa berakibat fatal dunia dan akhirat. Dua, kesimpulannya, ayo mulai hari ini kita jadi orang yang bijak dalam menanggapi dan menyikapi media sosial. Jangan sampai kita jadi hakim, menghakimi orang lain tanpa mengetahui kebenaran yang terjadi di lapangan. Cerita terakhir, bismillah. Cerita orang menghakimi sepihak. Ulun pernah ceramah berkursi, berduduk. Kebetulan pas itu ulun membahas ketawaduan guru bangil, merendahnya guru bangil. Ulun ceramah duduk di kursi, di higa kursi guru-guru tuha duduk nih di kabupaten Pelehari sana. Ulun ceramah, itu langsung ada yang mengomen, pina musti haja baca ramah kisah tawadu, seorang haja pina cakah bener pada nantuha duduk di atas. Langsung mengomen nang kayak itu. Kenapa pian menghakimi ulun ke itu? Pian kada tahu di lapangan yang terjadi. Ulun dipasani habaib, munnya ikam hendak ceramah berduduk biasa sama rata aja wan urang. Mun ikam kada hendak berduduk, lebih baik berdiri sekalian. Itu pesan Habib kita. Pas hari itu ulun hendak berdiri, ulun hanyar ampih garing, hanyar beinfus, masih sempoyongan, berjalan aja sempoyongan kayak itu nah. Ulun karasi berdiri, ulun nang rabah malah mulah geger. Ulun berduduk rata lawan jamaah protes, karena jamaah kada melihat, proyektor kadada.
berdiri jebedarau berataan. Jadi julun mani panitia ulun masih garing kada kawa berdiri minta tolong kursi aja gin. Itu alasan jadi ulun duduk di kursi nang mau ngomen langsung nang mesti aja berbicara tawaduk inya aja cakah pada nan tuha han padahal seorang orang mana nang di komen orang nang di lapangan. Nah makanya itu jangan coba menghakimi seperti itu karena belum tentu yang kita katakan itu benar pada kenyataan. Paham kah? Nah itu makanya hidup nih pian jangan ketujuh menghakimi orang lain. Itu nah jangan ketujuh lawan kita nih pulanglah amunnya paham manusia tuh kayak itu kelakuan pasang dalam hati kita baik-baik dipuji tidak melayang dihina tidak tumbang pasang tuh baik-baik dalam hati. Orang memuji kita kada peduli, orang menghina kita kada peduli. Kenapa? Kita paham watak manusia tuh kada denang samanya. Kayak apa aja gawian kita pasti ada wadaannya. Cerita terakhir, bagaimana Sayyiduna Luqman Hakim kalau kada khilaf dengan anaknya Saron betunggangan keledai. Pertama Sidin nama nunggang keledai, anaknya nama Irit. Bajalan di kampung, dikomen oleh orang kampung. Lihat jurang orang tuha kada bakal anak disuruh narik salah Jasidin salah nangka ini aku turun tuhai ikam naik ke atas aku narik pulang lalu pulang di kampung nah itu jurang kakak anak kada badab orang tuha disuruh narik salah pulang naik Jasidin kita berdua tunggang keledai ini berdua akhirnya ditunggang Sidin berdua keledai tadi ngomen pulang orang kampung kada tahu di kendaraan halus dibuat berdua salah pulang Jasidin turunan kita berdua kada usah ditunggang lagi keledai diirit aja lalu di kampung kumen orang ada kendaraan hakon berjalan kawal lapian maham kisah tak intinya apa di mata orang lain kita tidak pernah ada benarnya apalagi di mata para pembenci kita bagaimanapun kita benarnya bagaimanapun dalil yang kita bawakan tetap di mata mereka kita salah karena mereka memandang kita berdasarkan kebencian beda dengan orang yang memandang dengan kecintaan apapun yang dilihatnya kesalahan kekasihnya tidak akan kelihatan karena cinta sudah meliputi semuanya itu paham kakak paham berita lakian paham binian paham ampihan sudah paham berita maka di muka banyak bener malih sila dete dah ampihan lagi dah gen sini gen ulun sampaikan itu je intinya ayo jadi orang bijaksana jangan mudah terprovokasi dengan macam-macam gen situ gen ulun sampaikan minta rela mun ada salah ada khilaf ada minni wal afu minkum subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.